Mselxir fell-awen. Iḍ-agi ad nehder ɣef lmut akked tudert n dayem deg laxert. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d ḥaggu d tudert. Win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut. Win iddren yumnen yis-i ur ittmettat ara maḍi." Deg imeslayen-agi i yettwaf sser wis xemsa deg sebɛa lesrar n leɛǧeb i aɣ-yettkacaf Ṛebbi deg Inǧil. Iwakken ara nefhem swaswa lmeɛna imeslayen-agi, yelzem-aɣ ad nmekti lḥala deg i yufa iman-is Sidna Ɛisa mi tent-yenṭeq. Immut yiwen urgaz isem-is Laẓar, ilan d amdakkel n Sidna Ɛisa. Ittumḍel 4 ayyam uqbel i d-iwweḍ Sidna Ɛisa ɣer uxxam-is. Meryama d Marta, isetma-s n Laẓar, ilan diɣen ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa, cukkent deg wulawen-nsen ɣef Ssid-agi i tebɛent, i yunfen i gma-tsent ad immet ulamma xebbṛent ɣef lehlak i yehlek ddeqs ayagi. Akken wwḍen akk ɣer uẓekka anida yettumḍel lmegget, Lmasiḥ, ulamma yufa iman-is zdat lmut d rekku, icekker Baba-s Ṛebbi imi yeqbel ayagi ddeɛwa-s, iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen: "A Laẓar, ffeɣ syen!" A Laẓar yuɣal ɣer tudert, iffeɣ seg uẓekka, yeḥla merra. Ɛni tḥesbem iḥazen s lmut i yemmut, imi yeffeɣ seg uẓekka ɣer tafukt, imuger Sidna Ɛisa udem ɣer wudem? Imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Nekkini d ḥaggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut", sɛan aṭas n lmeɛna fell-aɣ. I kunwi diɣen, ay aytmaten ṣṣufi yettqelliben ad tissnem lesrar deg ubrid irafqen seg ddunit-agi ɣer tudert n dayem. Tettqellibem kul ass ad tenɣem ccehwat ilan deg wulawen-nwen, ad temmtem i ddunit, ulamma mazal-iken di tudert ṣṣeḥḥa, iwakken ara tuklalem tudert-agi Ṛebbi sya ɣer zdat. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, ma tettqellibem abrid-agi n lexxart, iban tufam tudert ay teddrem deg ddunit ur tezmir ara ad ken-tessekcem ɣer ṛṛeḥma Ṛebbi, akken yettwakteb: "Aksum d idammen ur zmiren ara ad werten ddula Ṛebbi. Rekku ur iwerret ara ayen ur nrekku ara." Win ara iḥebbiren ɣef ubrid n lenbiya merra, ama ɣef Sidna Nuḥ d Ibrahim, ama ɣef Sidna Musa d Sidna Sliman akked wiyaḍ, ad ifhem acḥal d abrid deg tikli-nsen ɣlin deg lweqt ujerreb. Ayagi issefhem-aɣ ṭṭbiɛa n bunadem, ama d nnbi ama d wayeḍ, ur ittaweḍ ara ɣer uǧeddel. Nessen diɣen s wayen ilan deg wulawen-nneɣ, amek ccehwat-nneɣ ttawin-aɣ acḥal d abrid deg ubrid n texṣart d ddnub. Ɣef wayagi, tḥersem iman-nwen ad tafem nnuɛ ara yenɣen seg iman-nwen ccehwat-agi, iwakken ara tzemrem i tudert Ṛebbi iṣfan. Ddmet lmital n zzerriɛa. Ḥaca ma yeɣli deg wakal, ḥaca ma yemmut, ara d-yefk ajeǧǧig icebḥen deg tefsut. Acu yexdem bunadem iwakken ara yerbeḥ tudert n dayem? Llan wid yettḥebbiren s tulbwa s wawal Ṛebbi iwakken ara ɛaṣun yir ṭṭbiɛa. Wiyaḍ ttuẓumen neɣ ttidiren weḥd-sen iwakken ur nṭeḍen ara lwesx n ddunit. Lameɛna tɛeqlem yak atmaten, ula yiwen deg-sen ur d-iwweḍ ɣer lɣur deg ttqellib. Ṛebbi yettwalin ur nṣaḥ mkul yiwen, ibɣa ad ken-ikcef sser lɛaǧeb nniḍen. Ixebber-awen deg Inǧil belli ixtar Sidna Ɛisa ad yeldi tewwurt ɣer tudert n dayem i mkul win i t-ibɣan. Ṛebbi ixtar-it ad yili d ameqqran gar leǧnas n ddunit. Mačči am Sidna Adem ilan d baba-tneɣ di lǧetta. Lameɛna akken ittwakteb, bunadem amezwaru, Adem, yuɣal d tarwiḥt iddren, Adem aneggaru yuɣal d ṛṛuḥ yessidiren. S lmut-is, Sidna Ɛisa yewwi ɣef iman-is mkul ddnub, siyat merra n wid i d-ilulen si zerriɛa n Sidna Adem. Lameɛna, akken i d-iffeɣ Sidna Ɛisa deg uẓekka ass wis tlata, Ṛebbi yefka-yas ad issekcem ɣer tudert n dayem luma tajdiṭ n wid merra itteklen fell-as i lɛafu n ddnub, wid iferqen imiren ɣef tudert n Adem s ddnub-is, ddren i Ṛebbi s tazmert-is. D netta, iqqar Lektub, ilan d aqerruy n lǧetta, yeɛni n tajmaɛt, neɣ luma i yefda iman-is. Netta d lebda, d amenzu i d-ikkren seg lmegtin, iwakken ara yili d amezwaru di kulci. Wid i t-iqeblen, imɛacren yis s laman, bedden zdat Ṛebbi, mačči mkul yiwen weḥd-s s ttwab-is, lameɛna jmiɛa, am lemfaṣel n lǧetta n Lmasiḥ, ittusemman d Adem aneggaru i d-yusan seg igenni. Lmumnin-agi cerken yis di tudert-is n dayem. Akkagni, zdat Ṛebbi, ttɛeddayen s laman seg lfamilya n Adem amezwaru ɣer lfamilya n Adem wis sin, yeɛni Lmasiḥ, i d-yusan ad ibeṭṭel ddnub merra i d-iwwi Adem amezwaru, ad yerbeḥ wid akk i s-iṛuḥen, iwakken ara nili d arraw n Ṛebbi n ttrebga s Ɛisa Lmasiḥ. Ataya lmeɛna n wid yettɛeddayen ɣer tudert n dayem. Lmeɛna-s tettwaf deg ṣṣalib d uẓekka ilmawen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi yeffeɣ d lɣaleb ɣef lmut d ddnub n wid merra yettkellen fell-as i leslak. Leslak i aɣ-d-iwwi Lmasiḥ, yeɛni ḥaggu d tudert ɣef i aɣ-ihder, yesɛa diɣen lmeɛna nniḍen. Ur aɣ-yessefham ara kan lḥala-nneɣ zdat Ṛebbi, lameɛna yessefhem-aɣ sser deg ubeddel n wulawen-nneɣ, yeɛni tuffɣa n terwiḥt n lmumen seg ubrid aqdim n ddnub d aḥmal n yiman-is ɣer ubrid ajdid n lḥeqq n Ṛebbi. Kunwi a leḥbab, imken tettqellibem aṭas ayagi abeddel-agi n wul, lameɛna mačči deg Sidna Ɛisa. Daymi tuɣalem am imsafren deg ṣṣeḥra yettqelliben lɛamara d waman. Tḥesbem tufam-t, lameɛna mi tqerbem ɣur-s, ifessi zdat wallen-nwen deg ṛṛmel yerɣan n ddunit, d targit kan. Deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ tzemrem ad tafem tura, deg tikli-nwen n kul ass, ayen tettqellibem. Alaxaṭer s lemɛacra di lmut-is s laman, tzemrem ad tqeblem tudert tajdiṭ anida ur iḥekkem ara ddnub fell-awen, imi yettwakteb: "Lmut i yemmut Sidna Ɛisa, immut i ddnub ḥaca yiwet tikkelt." Lameɛna tudert-nni i yedder, i Ṛebbi iwumi yedder. Ula d kunwi ihi, ḥesbet iman-nwen temmutem deg lǧiha n ddnub, teddrem i Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Ayagi issefhem-aɣ belli deg ufus-nneɣ i yettili ad neqḍeɛ s laman abrid ara netbeɛ. Ad nsellem i lmut s Lmasiḥ, ṭṭbiɛa-nneɣ aqdim, ay newret seg Adem amezwaru. Ṭṭbiɛa-nni itebɛen kan ɣer tura ccehwat n ddunit. Ad t-nsellem ɣer uẓekka s lebɣi-nneɣ merra, am lḥaǧa ara neǧǧ, ara nettu i dayem. Ad txedmeḍ annect-agi ay gma, mačči di taswiɛt n ccedda, lameɛna akken i teqqimeḍ di lehna weḥd-k zdat Ṛebbi. Ma txedmeḍ akkenni deg lǧiha-inek, Ṛebbi ad ixdem di lǧiha-ines yiwen n leɛǧeb ameqqran deg-k. Seg taswiɛt-nni tsellmeḍ iman-ik deg ufus-is, mɛac ara tcedhuḍ ddunit d wayen illan deg-s. Leḥwayeǧ iḥekmen fell-ak ɣer tura ad uɣalen fell-ak d ulac. Amen i wul-ik ad yili kan i wayen iṣfan, i wayen ilan lḥeqq, imi ṭṭbiɛa-inek ibeddel. Akken ittwakteb: "Ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, ila d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin." Ataya lmeɛna n win iddan seg lmut ɣer tudert. Akken i d-inna Sidna Bulus zik: "Win iɛerḍen ddunit d ccehwat-is, lameɛna yufan deg Lmasiḥ win i s-ifkan tudert-agi tajdiṭ." Inna-d: "Leḥwayeǧ-nni ilan fell-i d rrbeḥ, ḥesbeɣ-tent d lexṣara ɣef wudem n Lmasiḥ. Diɣ mani ḥesbeɣ leḥwayeǧ akk d lexṣara ɣef wudem n luqama n tmusni n Ɛisa Lmasiḥ, Sidi. Ɣef ddemma-s ay sebleɣ leḥwayeǧ akk, ḥesbeɣ-tent d lwessex iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s mačči s lḥeqq-iw, lḥeqq i d-ikkan seg ccariɛa, lameɛna lḥeqq ilan s laman deg Lmasiḥ. Lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi s laman, iwakken ad t-issneɣ netta, d tazmert n ḥaggu-ines, d lemɛacra n leɛtab-is, imi cebḥeɣ ɣer lmut-is." Ɛni si ɣer zdat ur idnib ara maḍi lmumen iqeblen sɣur Sidna Ɛisa tudert-agi tajdiṭ? Ḥaca ma ur iteddu ara mkul taswiɛt di lemɛacra s Ssid-is ara yettwaɣleb. Ittwakteb, Alḥemdullah, imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab deg Ɛisa Lmasiḥ. Akken ittdumu lmumen di tikli-agi n laman s Ssid-is iddren, ara s-yefk Ṛebbi tazmert ad yili d lɣaleb ɣef leḥwayeǧ-nni yellan fell-as zik d rrbeḥ. Ataya tura, newweḍ ɣer imeslayen ineggura. Neẓra akken Sidna Ɛisa d aḥeggu d tudert. Win yumnen yis ad yidir ulamma yemmut. Lameɛna yettwakteb diɣen, win yeddren yumnen yis-i, ur yettmettat ara maḍi, i d-yenna Sidna Ɛisa. Yettwakteb, Ssid s yiman-is ad iṣub seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq n Ṛebbi. Dɣa tazwara ad d-ḥyun lmegtin di Lmasiḥ, ubeɛd nekni s lḥagtin ara yeqqimen ad nettwarfed akk sdukli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Ssid i lehwa, akka akken ad nili dayem yid-s. Ur nettmettat ara irkul, lameɛna nettubeddel akk deg yiwet teswiɛt, s tuqqna n tiṭ di lbuq aneggaru. Alaxaṭer ad iwet lbuq, dɣa ad iḥyun lmegtin mebla rekku. Nekni ad nettubeddel. Imiren ad ittukemmel awal-nni ittwaketben, yeɛni lmut isebleɛ-itt uɣlab. Ḥaca d win iqeblen sɣur Lmasiḥ leslak, yeɛni ḥaggu seg lmut n ddnub, la akk d tudert n dayem, ara yettubeddlen ass-nni, ara yilin yid-s i dayem. Daymi, ula d kunwi, heggit iman-nwen, imi ad d-yas Mmi-s n Bunadem, Lmasiḥ, i d-yusan sɣur Ṛebbi, ad aɣ-d-yefk tudert tajdiṭ di lweqt ur teḥṣim ara.